teman-teman, balik lagi di channel Aska Jaya Station. Video kali ini yuk kita belajar mengenal suara hewan di sekitar rumah. Untuk gambar yang pertama ini namanya kucing teman-teman. Bagus sekali ya, kucingnya lucu, bulunya banyak. Kalau gambar yang kedua ini namanya anjing teman-teman. Gambar selanjutnya ini namanya anak bebek. Kalau yang satu ini pasti banyak ini di rumah teman-teman. Ini namanya cicak. Kalau di rumah Aska banyak sekali cicaknya teman-teman. Kalau gambar ini namanya kodok teman-teman. Kodoknya lompat-lompat.